Swastiastu, alit-alit sareng sami. Om Swastiastu. Napi gatra rahina mangkin? Becik. Nggih, mawali mangkin nglajar nyurat aksara Bali. Nggih. Né mangkin materi rahina mangkin inggih punika rangkepan wianjana. Sira sané kantun éling, napi nika rangkepan wianjana? Aksara sa kagantungin ja. Napi artin nika rangkepan wianjana dumun? Sadurung ka materi rangkepan sa lan ca. Napi artin rangkepan wianjana? Isna? Wianjana, wianjana nika aksara wianjana. Aksara wianjana nika napi wénten? Aksara dasar dalam bahasa Bali nika aksara wianjana. Sané plekutus liuné, né pentas liuné nika. Ya, aksara dasar atau huruf konsonan. A, na, ca, ra, ka, sampai nya nika, nggih. Nika wastané rangkepan, nika wastané aksara wianjana. Mangkin karangkep. Nah, dalam bahasa Indonesia, dua aksara dijadikan satu, digabungkan. Nika mawasta rangkepan wianjana. Wénten rangkepan wianjana sané sampun ajin Pak Guru, rangkepan N sareng C. Nah, itu kan aksara na kagantungin olih gantungan ca. Upami napi? Banjir, to. Jadi nyurat banjir, nané kagantungin antuk ja, na berubah dadi aksara napi? Aksara nya, nggih. Nah, mangkin, yéning wénten karangkepin, karangkepin aksara sa, nggih, karangkepin aksara sa niki lan aksara ca. Niki adané aksara sa, niki kagantungin aksara ca. Sa niki, sa. Sa mauwah dados aksara kasaga. Nggih. Ca né, gantungan ca né tetep di gantungan ca. Nggih, rumusné. Jadi alit-alité manggihin atau nepukin. Nggih. Aksara sa kagantungin aksara ca ring kruna di dalam kata, di dalam satu kata. Ini peraturannya adalah dalam satu kata. Ya. Bila dia dua kata, peraturan ini berlaku apa tidak? Tidak. Oke. Dalam satu kata, dia akan berubah menjadi, tapi asalnya niki saga. Saga. Kagantungin ca. Upami wénten kruna niscaya. Niscaya nika artiné pasti, ya. Niscaya, yén nyurat niscaya, rahayu. Aksara napi surat dumun? Aksara na. Ulu. Aksara sa kagantungin aksara sa né ngubah dadi niki. Sesaga. Sesaga. Gantungan ca. Jadi bisa ya gantungan ca. Krana sa niki misi suara a. Napi carané nika ngilangang a né ring sa niki? Gan. Gimana kok? Nisca, Nisca. Oh, gantungan. Kira nyokot gantungan. Di belakangné tetep ya, nggih. Mungkin. Pascat. Aksara pa. Aksara sa. Sesaga, nggih. Gantungan ca. Gantungan ca. Aksara ta. Nah, niki kan kari masuara ta niki. Pangkat bacané. Tapi lagi. Betul. Nah, niki. Adeg-adeg nika gunané napi? Ngilangang suara a di durip. Kaitannya niki. Kata, kata bahasa Balinya truna. Nista, aksara pa. Sesaga. Napi? Gantungan. Oh. Aksara sa, sesaga, nggih. Gantungan ca. Gantungan ca. Aksara ta. Nah, niki kan kari masuara ta niki. Pangkat bacané. Tapi lagi. Betul. Nah, niki. Adeg-adeg nika gunané napi? Ngilangang suara a di durip. Kaitannya niki. Kata, kata bahasa Balinya truna. Nista, aksara pa. Sesaga. Napi? Gantungan. Oh. Aksara ma. Kurang, niki kurang lebih. Niki mara pascama bacané. Lu di duurné. Nggih. Mungkin Saniscara, Devi, coba surat mungkin. Garap Saniscara. Apa artinya Saniscara? Sabtu. Sabtu, nggih, coba. Saniscara. Cantik gitu. Apa? Tuh. Ya, niko, niko, ya. Apa ya? Isi kosong. Isi kosong. Saniscara, nggih. Nah, niki nggih sesuratné. Mangkin Lascarya. Krisna. Lascarya. Nggih, surat Arab. Ascarya. Baby. Dascar. Nah, itu kan dengan ya berarti pangangge tenganan. Tapi pangangge tenganan er kurang. Nggih. Pun nggih. Niki contoh nggih. Niscaya, pascat, pascima, saniscara, ascarya. Niki contoh-contoh kruna sané wénten kadagingin rangkepan wianjana sa lan ca. Pun alit-alit té ngresep. Nggih. Ada pitakén? Nah, ini mangkin dayang surat lengkara niki. Meski. Meski mantang nggih. Untuk lengkara nggih. Ini ke lengkara? Kalimat. Kalimat. Oh, catat. Rahina Saniscara. Rahina Saniscara. Muridé Saniscara. Muridé malajah. Pun? Rahina Saniscara. Malajah. Si Emma. Muridé malajah. Pun? Budi pekerti. Apang bisa lascarya. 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 Niki nggih. Lascarya. Pun? Sampun nggih? Nggih, sami alit-alité ngaryanin utawi nyawis lengkarané punika, ngiring puputang pepelajahan ring rahina mangkin. Duk, parama. Om Santi.